Maka lam agama geupeurunoe, pakriban mendidik anak. Orang kaya itu jangan manjakan anaknya. Malah orang tua, orang tua jangan kasih tahu bahwa dirinya kaya pada anaknya. Karena meunyoe tajok meurasa hanseb, meunyoe hana tajok, ipeugah kriet. Malah trok bak lakoe han geubi peuleumah kaya bak peurumoh, dan peurumoh han jeuet jak pareksa harta lakoe. Pakon? Singoh akan keucewa keu lakoe geuh. Meunyoe geuteupeue, nyan siat deuh laju, jilbab model baru, pakaian model baru, ulom na kredit online, macam-macam tu.